Ripengrang, da·alba anga na·simangna WhatsApp-ni ge·gittam secret setting-ko ra·bataiaha. Mai dakgipa secret setting-chim na·simang name dake nibo video-ko. A·bachengoni bon·aona niode na·simang ma·sirikna gita man·gen. Mai dakgipa WhatsApp-ni minggittam secret setting-chim na·simangna anga mesokate aro tarie on·anggen. Angni daka gita, angni ka·a gita dake ja·rikemingna dake jakkalgenchim ong·ode na·simangna nambatgipa WhatsApp jakkalani ong·genmo. Aro na·a ja·man WhatsApp-ni master-ba ong·gen. Dakemingna an·ching da·o video-ko niangna, mai dakgipa secret setting-chim anga na·simangna dake mesokanggen. Dakeming angni daka gita na·simang ja·rikemingna jakkalna gita man·gen. Dakeming hai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jolrod YouTube channel-ona, na·a gital mande ong·genchim ong·ode, salanti aganengamo, subscribe ka·bo Garo Jolrod YouTube channel-ko. Aro video-ko like ka·bomo. Dakeming an·ching video-ko betbet damgija niangna phone screen-o. Dakeming an·ching hai phone screen-china joljol re·angskana. Ripengrang, ian phone screen-o nibo, phone screen-o name dake nirikbo, unode na·simang ma·sirikna gita man·gen. Aro angni daka gita na·simang ja·rikemingna jakkalna gita man·gen. Aro na·aba WhatsApp-ni master saksa ong·gen. Dakeming hai an·ching betbet damgija niangna, na·a nang·ni WhatsApp-ko open ka·bo. Nang·ni WhatsApp-ko open ka·engon nang·na indake interface ong·genbamo. Indake interface ong·ani ja·mande nang·na ia chi kosakchi, ia three line dakgipa sikdepangbo ne, three line dakgipa sikdepangbo, indake sikdepemingna, sikdepani ja·mande aro setting-ona re·babo, setting-ona re·baemingna da·ode account-ko sikdepbo, account-ko sikdepemingna, ia nang·ni change number inggipa dongabamo, ia, sorry, ia change number inggipa, ia change number inggipako click ka·bo ne, de click ka·bo, click ka·eming aro changsa next dakatbo, next dakateming, da·ode, ia nang·ni dakna nanggipa ne, na·a maikai iano nang·ni WhatsApp number-ko change ka·genmo. Gitcham WhatsApp number ia dongenga. WhatsApp number-ko na·a galkuja aro delete ka·kujamo. Ia nang·ni gitcham WhatsApp number. Dem iano gital nang·ni jakkalna am·enggipa WhatsApp number-ko iano na·a fill ka·emingna gapateming jakkalna gita man·genmo. Dakemingna mai dake dakna nanga nibo. Iano anga skanggipa ia kosako ia angni gitcham jakkalgipani chanchibomo. Dakeming iano gnigipao na·a maibako gital nang·ni jakkalna am·enggipa WhatsApp number-ko ine dokskabo. Dake dokemingna next ka·bo. Next ka·atani ja·mande ia notify contact-ko click ka·bo. Click ka·emingna na·a bano dongen? Ia all contacts inggipa donbo. All contacts dona ong·ode nang·ni skang jakkalgipa WhatsApp maiba phone number gimikan unona sokbapilgenmo. All contact dakemingna uni ja·mande na·a ne done dakatbo. Then done dakatani ja·mande ua nang·ni WhatsApp number change ong·ainokmo. Da·o anga change ka·atenga nibo bang·gija. Connecting, connecting ong·enga. Indake jakkalna gita man·genmo. Indake ong·jok da·ode continue dakemingna direct nang·ni WhatsApp number change ong·ainokmo. Dakeming da·ode, kude anga change ka·jaomo, dibani anga jakkalenggipa dongajokana, change ka·jao. Dakemingna, da·ode iade first-gipa secret setting ong·jokbamo, first-gipa secret setting da·ode gnigipa secret setting mo, na·a group-ko dake click ka·bo ne, de group-ko click ka·emingna, aro nang·ni logo-chi napangbo, setting-chi napangbomo, setting-chi napangemingna da·ode, setting-chi napangen ja·mande ia media visible inggipa dongabamo, ia media visible inggipa, ia media visibility-ko na·a click ka·bo, click ka·emingna na·a iano no-o donbomo. Ia no, sorry. Ia no-o donbo. Ia no-o donbo. Ia no-o dona ong·ode, dake no-o dake set ka ong·ode, dake no-o set ka·e dongenchim ong·ode, nang·na photo watatgipa aro nang·na photo watatgipa aro video watgipa gallery-chi mamung saloba show ong·ejawamo, aro download ong·e skatang save ong·ejawa. Ianon dake group 1, group 1 dake skatang, group 1 dake bon·aigenmo. Dakemingna, da·ode, gittamgipa secret setting mo, gittamgipa secret setting-ko anga na·simangna u·iate on·skagen. Da·ode, WhatsApp-kon click ka·taina, WhatsApp-ko click ka·ani ja·mande, ia chi, side-chi three line dakgipa dongabamo, three line-kon click ka·taibo ne, dake click ka·taibo, click ka·eming setting-oni re·bataibo, setting-oni re·bataimingna, da·ode ia chat-ona sikdepbo, chat-o sikdepemingna, da·ode chat-o sikdepeming, iako media visibility-ko na·a on ka·e donbo, dake on ka·e donode, na·a iano share-rangko nina man·gen, show newly download media in your device gallery mo. Iako na·a tick mark dake tick mark ka·gija, on ka·gija dake off ka·e dona ong·ode, nang·na video, photo, ripengskani watai kal·agipa, mamung saloba nang·ni gallery-chi direct download ong·emina skatang save ong·ejawa mo. Indibani iako na·a indike on ka·e dongenchim ong·ode, nang·na video photo watatgipa gimikan nang·ni gallery-o napemina nang·ni gallery-ko aro nang·ni phone-ko storage full ong·atgen mo. Indikemina da·ode iako indike off ka·e donbo, indike off ka·e dona ong·ode, nang·ni phone storage-ba save ong·gen mo. Dikeming, da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang nisoenggipa sakantikon mitelna gita kusi ong·bea, sakantikon mitelbea. Dikeming re·baenggipa video-ko niangskana. Aro re·baenggipa video anga dingtang dingtang skiani video-rangko ra·bataigen. Dikeming na·simang chakchike nisoani gimin na·simang sakantiko mitelbee. Dikeming da·al tamba sakantinan. Bye bye.